A nina wedi cychwyn ein pererindod llenyddol yn Eglwys Cadfan Sant yn Hywyn. Dyma ni'n dilyn y llwybr gan gyrraedd erbyn heddiw, ond ychydig filltiroedd i fyny'r arfordir yma yn Eglwys Celynin Sant, eglwys hynafol mewn mangre unig uwchlaw y môr. Yn ôl y traddodiad hanesyddol, mae yna ddau gelynnin. Un ohonyn nhw yn y de, sef un o'r seintiau sydd yn cael eu cynnwys yn Llan 500. Ond yr un yn y gogledd, mae yna o leia ddau safle yn perthyn iddo fo. Un yn Llangelynin yn Nyffryn Conwy a llall y fama. A hefyd y ddiddorol, ella na fo ydy y sant sy'n gysylltiedig ac capal celyn yn Tryweryn. Mae yna sôn am hynny hefyd. Ond mae'n debyg bod Celynin wedi cyrraedd yr ardal yma ryw dro yn y 6eg ganrif. Oedd o'n gyffeswr ac oedd o yn genhadwr. Diddorol bod o'n gyffeswr oherwydd dyna un o prif gyfraniadau'r Eglwys Geltaidd i'r Eglwys Ewropeaidd Ladinaidd ydy yn fanna, yn Ewrop, mond unwaith oeddech chi'n cael pechu ar ôl bedydd. Ond yn y traddodiad Celtaidd, o'na ffordd da chi'n cael maddeuant ar ôl pechu mwy nag unwaith. Felly fydwch chi fentro bod Celynin yn un poblogaidd iawn i ddod i gael maddeuant. Mae y fab un o ddeuddag o feibion i Helyg ap Glanog o Dyno Helyg yn yr môr Celtaidd. Ac ar ôl iddi teulu golli hetifeddiaeth, ath llawer ohonyn nhw'n fynych yn Abatu Bangor Is y Coed, a wedyn ymuno ag Cadfan yn Ynys Enlli. Ac ar Ynys Enlli gladdwyd Celynin. Mwy na hynny, da ni'n gwybod llawer iawn amdano fo, ond bod o yn un o seintiau pwysig ar y llwybr yma o Dywyn i Ynys Enlli. Un o'r pethau diddorol ynglyn â Celynin ydy bod ei gyfnod o a'i deulu fo yn rhoi goleuni allweddol o bwysig ar hanes crefydd Cymru, Prydain a dweud y gwir, yn y 6eg ganrif. Roedd Helyg ap Glanog i dad o yn un o ddisgynyddion cynedda wledig, sef teulu brenhinol a phwysig yn yr hen ogledd, fel y gelwir hi, yng ngogledd Lloegr ar y pryd. Ac hynny yn y flwyddyn 450. Ac yn ôl dogfen arbennig Historium Britonwm, oedd wedi cael ei sgwennu mae'n debyg yn Eglwys Cadfan Bangor yn 9eg ganrif, fe ddaeth cynedda a'i fyddin a'i deulu i Wynedd i frwydro y Gwyddelod. A roi gan cynedda 8 o feibion ac llawer ohonyn nhw dal i'w cofio yn enwa llefydd ledled Cymru. Ond oedden nhw'n deulu pwysig ac oedd yna gysylltiadau rhwng y teulu yna a hefyd Maelgwyn Gwynedd a sefydlodd helpodd sefydlu Eglwys Gadeiriol ac Esgobaeth Bangor. Felly mae'n rhoi goleuni arbennig i ni ar gyfnod cynnar yr Eglwys Fora. A felly yn hynny beth mae Celynin yn ffigwr pwysig. Mae'n debyg mae y darlun yma ar wal orllewinol Eglwys Sant Celynin ydy un o'r nodweddion pwysica yr adeilad. Mae o'n dyddio nôl i'r 11eg ganrif ar 15 ac yn ddiddorol iawn cael ei ddadorchuddio, oedd o dim dargoll am flynyddoedd, dan 2000 a thair. Ac gaethon nhw ddarganfod o. Mae'n debyg bod nhw wedi gwneud i'w waith. Mi welwch chi bod y dop o wedi cael ei dorri oherwydd yn y 19eg ganrif o'na falconi yma. Ond teitl y darlun ydy Memento Mori, sef munud marwolaeth, mewn Lladin wrth gwrs, munud marwolaeth. A fe welwch chi sgerbwd, a mae'r sgerbwd yn dal pladur,
Ac yn y bedd, mae yna benglog a mae yna esgyrn. So neb yn gwybod yn iawn be di ystyr hyn i gyd. Ond mae gen i syniad yn gysylltiedig ag Ynys Enlli a Celynnin o bosib yn atgof o'r 20,000 o saint, neu ella siwrna bywyd, hyd yn oed ysgerbwd yn tyllu bedd yn barod am siwrna nesa i fywyd o. Ond dwi'n licio meddwl ella na'r cysylltiad efo Ynys Enlli, oherwydd heblaw, un o'n eglwys i fi, Eglwys Llanengan ym Mhenllyn, hon ydy'r unig eglwys lle da chi'n medru gweld Ynys Enlli yn ei chyfanrwydd. Y lôn i Llangelynin, gyda diolch i Abram Wood, brenin y Sipsiwn. Y lôn i Llangelynin yw'r blys ym mhob teithiwr blin i yrru, a gyrru'n gynt yn ôl i'r byd a'i helynt. I enaid diamynedd, o raid rhyw eilbeth yw'r hedd. I eraill, bu'n daith hiraeth atgofion am galon gaeth. Pan Abram mae yma mae dy arch oer wedi'r chwarae. Dy glychau a sylltau sydd yn hen sglein, yn wisg lonydd dan y maen, a'i nodyn myd yn wael a dydd y chwelyd. Rhy gymhedrol ei golyn, rhy ddof i gymer o ddyn. O, am fod yma wir awen, tir y llaw tu hwnt i'r llen, nef ei hun yn nofn ei fer, naws denau, anwes dyner. Daw yma wen i'm henaid, o'r ma'n sylltau yn emmau naid yn dawnsio yn y dŵr, a'i hoen yn falm i henwr. A'i loiwadd fel awon i'r diw hael sy'n eiro'r don. Ti, bererin fel finnau, oeda dro. Clyw bader iau ger y bai, lle mae'r gair byw yn nwyddus, yn ffydd hyfyw. Os her ei rhawd, gras yw'r rhin y lôn i Llangelynin. Prin yw'r wybodaeth. Mae gan y wirion lyfrau lliwio, am linell syml o uncorn, tywysoges, draig. Anhwr fwrdd y gegin sy'n creu y llun unigryw, yn dewis carna glas a denydd aur. Prin yw'r ffeithiau am Llangelynin Sant, ac eto dyma eglwys uwch y môr a'i muriau yn llinellau ers canrifoedd. Mae'n wag, a finna'n ista yma heddiw ar ddydd o Wanwyn, am bys ar amlinelliad enw sy'n gadael i mi greu fy sant fy hun, a'i liwio efo pinnau ffelt fy mywyd ac ambell bwt o greon a dewor rhywun ar fy mwrdd. Ar y daith o Dywyn yma i Llangelynin, mae'r llwybr yn mynd heibio hen wersyll milwrol tonfannau, lle a fy'n gartre dros dro i rai o'r asiaid gafodd ei bwrw allan o Uganda gan Idi Amin ôl y 1972. A thonfannau ysbrydolor fy ngherdd y tro yma. Rywle wrth ymyl fyma, gwelodd sant o deulu Cymru Llydaw, ynys bell bron syrthio dros y gorwel, boddau chwant i gilio rhag y byd i deyrnas well. Ac yma yn y gwersyll hon sydd heddiw'n fyd. Gwnaeth gweddill ymerodraeth daith o raid rhag chwerwedd Idi frwnt, a roedd ei fryd a droi ei ddigedd gwreng yn llanw o'i blaid. Wrth gerdded lle bu sant a seintwa o dro, daw cwrs y byd i swnio'n ar yr ap. Am dyrfa roed ar chwal rôl dryllio i bro, trag o'n i eraill fentro'i taith ar hap.
Rhai sy'n troi'n alltyd ar orchymyn Duw. Eraill yn ffoi rhag llid rhyw ddiawl i fyw. Gweddiwn. O Dduw yn Tad, da ni'n diolch i ti am y cyfle newydd hwn i dy gyfarch fel arglwydd byw. Yn dy drigaredd, clyw ein gweddi heddiw. Unwaith eto, da ni'n cael cyfle i oedi ar y daith yma wrth i ni ddilyn ôl troed Cadfan. Dyma ni yn yr ail arhosfan yn Llangelynin. Mae yna lonyddwch a thawelwch yma. A hwnnw'n wahanol rhywsut. Dyma lonyddwch a thawelwch sy'n mynnu siarad hefo ni. Nid siarad geiriau swnllid y byd yma, ond si brydio'n tawel dy lais di. Ia, yn hawelwch y lle yma, mae cyfle i ti amlygu dy hun, i siarad â ni yn calonna a hynny wrth i ni oedi, a rhoi cyfle i ti lefaru. Tir datom ni. Aros gyda ni. Siarad â ni. A dysgu ni wrando. By'r lle yma gynnig gofod a chyfle i genedlaethau o bobl agosau ata ti, a phrofi bendith dy bresenoldeb. Gad i nina gael yr un fraint heddiw. Gad i ni dderbyn gwahoddiad yr emynydd, distewch, cant mai presenoldeb Crist, y sanctaidd un, ger llaw. Mae yna olygfeydd godidog yma. Mi allwn ni'n ieithu hefo salmydd yn salm 8 am fwy nag un reswm. Mi allwn ni amenio mor ardderchog i'w dy enw ar yr holl ddaear, wrth iddo fo glodfori dy waith ac wrth i nina ryfeddu at gwaith dy fysedd. Ond mi allwn ni hefyd yn wylaidd ac yn ostyngedig sylwi mor fach yda ni fel pobl mewn difri wrth i ni syllu ar ehangder dy fôr a chadernu dy mynyddoedd. Yn wir mi allwn ni unieithu hefo'r adnod sy'n gofyn pa beth yw dynoliaeth i ti i'w gofio. Ac eto, fe'i coronaist a gogoniant ac a harddwch. Do o Dad. Mai bychan yda ni'n nghanol dy fyd mawr di a dy greadigaeth anhygol. Bu ti barhau i'n caru, i'n cynnal a nerthu ni. Arglwydd y bydysawd. Derbyn ein diolch. Ar y gorwel, fe welw'r enlli. Dyma'r union olygfa a welodd Cadfan. Yma fe welodd y nod, ac bob her a braw i'w gyrraedd, y cefnfor, y llanw a'r trai, yr amgylchiadau a'r amodau cyfnewidiol, fe fentrodd mewn ffydd, a chydath bresenoldeb di, nid ofer fi i'w ymdrach. Rhoi ni'n ar un ffydd a'r un hyder wrth i ni gerddad dy lwybrau di heddiw, a cheisio cyrraedd y nod yn dy waith a gwasanaeth. Maddau ni am oedi, a hyd yn oed gamu nôl yn wyneb heria. Rhoi ni heddiw lygad Cadfan wrth ganfod y nod ar y gorwel. Rhoi ni ei wroldeb wrth gyrchu at y nod beth bynnag ddaw i'n rhan. A rhoi ni ffydd Cadfan. Y ffydd honno a'r sicrwydd dy fod ti gyda ni bob amser. Tydi yw'r ffordd, a mwy na'r ffordd i mi. Tydi yw'n ngrym. Wrth oedi a chydnabod ddoe y lleoliad hwn, can molwn di. Am gael oedi yma heddiw a'r cyfan a brofwn yma, derbyn ein diolch, ac wrth droi ein golygon ymlaen, arwain ni.
wrth i ni ofyn y cyfan yn enw'r Crist byw, y ffordd a'r gwirionedd. Amen. Diolch i chi am ymuno efo ni heddiw yn y gwasanaeth yma o Eglwys Celynin Sant, Llangelynin. Mi fydd y bennod nesaf o'n Pererindod Llenyddol yn parhau yn abati cymer ar orffennaf yr ail ar 15. Edrychwn ni mlaen at gael eich cwmni chi yno ac ar weddill y daith hyd nes i ni gyrraedd yn ei senlli.